Love. English language study khwaidagi maru oiba amadi khwaidagi confusing su oiba wahai amani. Love kidamak mountains kagani, samudra lanthokani, desert lanthokani, love yaudana madu ngamde. Love si sijinabagi matung inna meaning su tongali. For example, I love hot dogs. I love my mother. I love swimming. We love nature. We fall in love. Haribasing asida love ki tongan ba meaning oi natra. The 5 Love Languages by Gary Chapman hariba lyric asida emotional health ki yamna maru oiba love makal aduda focus tawi. Aikoi khudingmakki love tank amamam yawi. Love tank asi empty oiragadi relationship ama break tawani. Aduna nupi amaga nupa amagagi mari kayam strong oiribage habasi makhoigi love tank ki level adugi makha poli. Aduga relationship ama long lasting oihenge hairagadi amana amagi love tank adu full oinabata honaba mathau tai. Love tank karamna full ohengadage haibasi love language manga asidagi khangani. Mayamda share tawjage. Channel asibu subscribe tawidribasingna subscribe tawsinbiu. Love language 1 words of affirmation. Thagat wahisi yamna maru oi. For example, wow, dress to yamna pakjai. Aibu laubiba matam chana lakpibadu aina yamna pamjai. Nangna aibu adum nokhalli asina chingbasing haibiba fai. Karigumba adongi partner aduna ai business ama haurage khalli hairak-lagadi encouraging word sizinabagi kudong saba adomda phangle. Nangna madu tawragadi nang soidana success oigani aisu angamba mateng pangani haina haibiragadi maduna mangonda thongna piba yai. Aikoina haiba matamda aikoigi khonjel gi tone sisu maru oi tone gi matung inna meaning su khena hali. Aduna aikoina haining liba wahaiduga tone aduga chana hangadabani. Karigumba adomgi partner adu sauragadi adomdi soft voice sizinnagadabani soft answer pigadabani. Haukraba singidamakta saungnarakpa taragadi ngakpiba haigidabani. Aikoina haukraba sing muthatpadi ngamde aduna madu history ohenbikra. Ngarangi failure yaudaba ngasi hingbiu. Ngakpiba haibasi love ki expression amani. I love you. I care about you. I choose to forgive you haibiu. Amana amabu nungsinanabagidamak amana amagi apamba khangdoknakadabani. Aduga madu demand tawroidabani, request tawdabani. Love language 2 quality time. Matam piba haibasida ngaihak koiminaba kainoma chaminaba yengnaraga wari sanaba asina chingbasing asini. Wari sabiba matamda adomgi experience aningba apamba wakal friendly share tawgadabani. Wari saba matamda eye contact legidabani. Masina adomgi mind lekai koihende full attention piba ngamgani. Love language 3 receiving gift. Adomgi partner gi primary love language si receiving gift oiragadi gift layerga pibana best investment ama oiba yai. Gift piba haibasi adomgi relationship ta invest tawribani. Masina adomgi partner gi emotional love tank fill tawribani. Magi love tank full oiragadi manasu adomda emotional love amok pirkani. Love language 4 act of service. Adomgi partner na tawhaningba thabak tawbudubuni act of service haribasi nungsi haibasi thabak na oina utpadubuni. Love language 5 physical touch. Physical touch sina emotional love pinabagi lambi amani. Kanagumba amagi primary love language si physical touch oiba taragadi physical touch yaudragadi magi emotional love tank adu hangduna leibana nungsiba phawroidoribani. Adubu adumna kawroidabadi physical touch na relationship ama sembasu yai thugaibasu yai. Masina tongan ba message pigani. For example, maida khupakna thabasisu physical touch amani. Adubu maduda haining libadudi I hate you ni natra. Adomgi partner gi primary love language si physical touch oiragadi mahakna kaplakpa matamda adomna hold tawbiragadi madudagi hena maru oiba amata laite. Chinna haidragasu care lawri haibasi taklibani. Physical touch na physical abuse haibadi lanna sizinnabaromda chatlagadi madudi langani.
ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯂꯣꯡ ꯂꯥꯁꯇꯤꯡ ꯔꯤꯂꯦꯁꯟꯁꯤꯞ ꯑꯃ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯣꯏꯍꯟꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯂꯚ ꯂꯦꯡꯒ꯭ꯋꯦꯖ 5 ꯃꯁꯤꯅ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯈꯔꯗꯪ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯄꯤꯔꯒꯗꯤ ꯂꯥꯏꯛ, ꯀꯃꯦꯟꯠ, ꯁꯤꯌꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕ ꯀꯥꯎꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫